Vado qua, vado qua io No! L'ho preso! Due ore e mezza mi è uscito a questo Qua, muovo il bomba Purtroppo, eeeh E' morto Ma che me lo spavano, lo spavano, lo spavano Non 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 lo spavano E' che c***o ma V morì Ragà dobbiamo giocare insieme però E' son con te Eeeh Vaio Eh ma no, ma si è fatto ammazzare sto giro Yuri ma stai tranquillo che non te la rubiamo Avete i shieldini? Stanno qua sotto, stanno qua sotto Ti aspettano che erano più di noi Eccoli Stanno qua sotto raga Eccolo Eccolo Le gambe Le gambe serve una manuna, mi stanno ben culati No C'è qualcuno Viene nei condotti dell'area qua Arriviamo, arriviamo Io ho avuto colpi di pompa Un cattico Una pistola leggendaria Ma che è sta cosa? Eeeh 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 Ok Lascio uno del c4 Mi prendo una fiosina C4 lo prenderei Ah, uno c4 La fiosina era la mia Ok A uno ho fatto 95 Un altro Un altro Un altro Un altro Vai vai Di copro, di copro Se entra lo spacco Arriva è qua, è qua Mi servirebbero cildini Ci dobbiamo muovere Che io sento ancora qualcun altro Dove c'è la tessera Vado io Tessera a metterli Alla sotto Sì raga finirà mai sta storia Io ne ho meno di 400 Sopra di me Occhio raga sono andato sotto di nuovo io Ho una jump se vogliamo andare via Dai andiamo via Venite con me ci riuscite No È arrivato sto accendendo Ma mi sa che c'è un altro team L'ho rotto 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 eh Eh ma se vogliamo ora siamo morti C'è un altro team comunque Tutti qua Tutti qua Sì Ma come è possibile Questa è una cosa che è Avete No medici li ho Occhio raga Uno massacrato Ah mamma mia Mamma mia Regà dobbiamo resistere secondo me Ha battuto uno Ammazzato T4 via Ha battuto un altro Venite con me No regà no mannaggia Trajure Vai vai Sol Sol vai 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 Restami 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 Sol da noi per favore Sono qua sono qua No fai fatti Fai qua Sol apri qua Apri qua apri qua Ok Vai Tu madre qua Svagonata Mi sa che hanno arrestato Sì hanno arrestato Sì adesso Via mia Sono morto Andati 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 Altra jump Altra jump qua Però loro stanno jumpando Se vi fidate il meteo Abbiamo andato a un'altra parte Ma puttana Ma puttana Andate andate Verso là regà Abbiamo tutto per sopravvivere Qualcuno di voi Tante volte Ah Shieldini No Questo dove c'è porta Questo Scusate Scusate Venite un attimo Vabbè ve lo dico io Aspetta Aspetta Ma non mi fa volare Non mi fa andare a nessuna parte Secondo me ce la facciamo Abbiamo tutto Mi Mi ragguardi Ragguardi Quanto C'hai tu Yure Due medikit e otto bende Ok Non credo sparino a noi No no Però sparano E invece sparano a me Beh debbo dire che un po' di sfiga ce l'abbiamo No Sì chi è Avanti Lo jumpano Oddio mio L'ho massacrato Stanno là Si stanno fetando Ricordate Siamo contro dieci Raga Dobbiamo cambiare posizione Dove stiamo adesso 25 25 Sì sì Sono d'accordo Uno dietro Sparano anche da sud 400 di materiale lì Odess Beh adi a te Questo è l'edificio No no Vieni qua Vieni qua Eh sì Vieni qua E' molto sopra Di spacciare A uno che ho fatto 24 A quello era solo Guarda qua Ne divise 24 No shield Va bene Io provo a l'usare un po' di materiale Vai E' una brutta cosa Sai Raga qua possiamo gestire la situazione in maniera molto egregia Yuri Invece di scivolare Mi dai qualche materiale Maronne mi Tutti qua Tutti qua Tutti qua Moscanovil Muovete perché Gesù Cristo Lo faccio subito Arriva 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 Mamma mia Muovete Muovete Con qua banane Merda No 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 Ea On Ma Siamo qua sopra Qua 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 No no Stiamo un attimo tranquilli No Stiamo qua Ci avviciniamo ancora un po' di più No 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 Vieni a vincerla la partita invece Perché vinciamo l'ombrellino Mortaci quanto è forte sto coso Mi sono massacrato la struttura Non lo vedo e non lo sento È fermissimo come un anguino No secondo me stanno là Secondo me stanno là all'airdrop Per me stanno là all'airdrop Andiamo all'airdrop dai Non è per te Me lo fate fare per favore Così io arrivo a 10 kill Per favore Sta incazzato Sta incazzatissimo È sceso Piano Fermi Fermi Mi regalo un massacrato Che fai che fai che fai Fermi eh Non lo so che sto qua Che cucciolo Che cucciolo Da canale Da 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 canale No se riusci dentro No se riusci dentro No se riusci dentro Eh Stai sbarritato Aiutami No Erano tutti costi Sto skin Vai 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 Spaccagli al culo Ma no ce n'è un altro Ma te lo dico Occhio Bravo Via qua Via qua Sol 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 Iure è bello Danci una mano Eccolo Restatemi di nuovo Riusciamo a prendere lord Iure è qua guarda Poi rompe un muro Iure poi rompe un muro Guarda sta là Sta lì Ce la fa Ce la fa penso Quale tessera? La mia No no stichia La tua Raga o se imbocchiamo subito là dentro O dobbiamo far fuori l'altri Mortaggi Zua ma ha rotto il buco dal culo L'altra parte E mare C'è pure tu Big die youtube Ma è faffanculo Mamma Ho bisogno di medi Raga io sto Apri pure Mi nonna qua Qua raga Qua regalo Vi lascio Sei shield V'ho lasciato Fatevi prime shield Prime shield E poi fatevi quelle Prime shield E poi quelle là E poi quelle là Le pozze Quelle che potete fare In comune Ah Davanti a voi 255 L'ho visti Poi davanti imbecille Sta tornando dietro Sol Eccolo 195 Massacrato Hai rotto Abbattuto 95 Bel colpetto Su per il c***o A quello Colpicecchino La vedete Io Tieni 77 20 Non so se Vanno a rezzare Nel dubbio Sì È pieno qua Regà L'ho massacrati Ucciso Terrato Terrato Sopra al tetto Sopra al tetto Sopra al tetto Giù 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 Dove Quando E perché Ma altri Non ci credo A casa di Babbo Natale Pieno ai cespugli Ai cespugli dove si Nascondeva Abbaio Si fanno Falò Io purtroppo Non ho Granate 95 95 Sì Lo so Ma uno Ha preso 95 Ha battuto Uno Blanco L'altro Ma blanco Forte Che Cioè forse Sì ma Non sempre Sta Sta Trasportando Un suo Alleato A Cavacecio Ok Quindi dovremmo Intercettarli Assolutamente Sì 22 1 No shield Alla Mascia la puttana E' pieno di gente Jure Alla tua destra Ma pieno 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 Ma quello Da un po' Che non lo vedo Jure Altri E' pieno O te ne vai Perché io c'ho i pesci C'è una l'isola pure Guardi all'isola Ah c'è la jump Airdrop Hanno volato Dove sta l'albero Dove sta l'albero Uno è terrato qua Uno è morto qua Ti posso dire Mi ha aperto Sto arrivando io Sto arrivando io Qui c'è stato Ciccio Io mi ha spaccato il culo Ragazzi Eh vabbò Perché stava si Eh casa Centrale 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 Vedo ninja Quale Motivo Non mi ha Sì Oddio Quasi Te lo mettevo Sul canale Ok Che culo Mamma mia Mamma mia Mamma mia Ma io non me sto regolare Non me sto regolare Ragazzi Questa faccio Un'altra Ma traggia La puttana Un'altra Sto andando un'altra Regà Da noi stanno Per casca 800 Airdrop Mamma mia Le cecchinate Regà Mi è da piangere Cazzo Mirko dietro Dovremmo aprire Sì sì Jure l'ho visto Jure è bello Però là non posso vedere Perché ci stanno I cespuglies Jure io quello Non lo sopporto più Ui Ho due jump Mirko Se stai qua Te ne do una Stai in alto Quello Ce ne sta Ce ne abbiamo Due dietro Ce ne abbiamo Due davanti Ma quelli davanti Non mi preoccupo Cioè In realtà Neanche di quest'arte Mi preoccupa Est Airdrop Vado ad aprirlo O jump Puzza grande E lancia razzi Jure ti porto Quattro razzi Dai spara ancora Spara ancora Sparami ancora Sparami ancora Sparami ancora Dai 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 Sparami ancora Che ti sgancio Un'HS Porca puttana Jure spari I missili a sto stronzo Per favore Faccio io Faccio io Dai Sbagliato Anche la sta Il tizio No non è vero Stanno tutti da là Stanno tenuti 24 bianco 22 bianco Abbattuto Mi ha preso Mi ha fatto danno Sti Mi ha male per te Era un cuore Deci Troppo fermo Mamma Mi c'è Ma 24 È lì 24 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 Morto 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 L'hanno steccato Viene un 400 Il materiale Mirko Mira lì Ragazzi Qua dietro uno Sono Jump Jump Bella Bella roba Quello Vai vai Jump Ah jump Volano Volano E porca Trolia Mi trovano le frecce Avete Medi Avete Medi Sol Eh no No Eh Un attimo Sol Sol Un attimino Venite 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 Per favore Non so da dove Stavo in casa Stavo in casa Cazzo Stavo giusto Stavo giusto Stavo da voi Stavo da sotto Stavo di sopra E' a quasi finito Il materiale Stavo da sopra Io regà Non ho ancora capito Chi è che ci lancia L'arco Quello là Stavo da Stavo da Adesso La mia pazienza Rotola Nope È rotondo Avrò air drop Io ero Un po' dietro Con l'ultimo Della pezza Qui era Qui era Due ce l'ho sotto Io E uno sta là Dovrà muovere Se non può essere io 35 Non è che sta dentro Non è che l'ho visto Vai il drago Oh sta sotto Sta sotto E' l'ero La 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 Da canale Da canale Pure questa Signori se questo video vi è piaciuto Mi raccomando Subito un bel pollicione in su Commentate Condividete Seguitemi su Instagram Cicciogame Tattino basso 89 Vedetevi questi due video Che stanno a prendere In questo momento Signori Let's go Così mi son fatto anche la chiusura Scusate Che stai Grazie.